206. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará, y no tendrás más pesar, sino consolación. Realmente Jesucristo vino a morir por nosotros en la cruz. Él ha dado hasta la última gota de su sangre para darnos la salvación. Cuán agradecidos estamos con Él, ¿no? Nos sentimos realmente felices porque Él nos ha dado la vida, la vida eterna, solamente por creer en su obra. Así también saludamos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan por las diferentes redes sociales, por YouTube, por Facebook, por Radio Jerusalén también. Y así podemos compartir el amor el cual Dios nos quiere dar y compartir con otros también. Invitamos también a los hermanos que puedan pasar al frente y acomodarse en las sillas, apagar sus celulares y así escuchar con mayor atención la prédica, ¿no? Lo que Dios nos quiere decir. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 210. Himno 210, Tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: "Si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras de Cristo, digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto, de cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Hoy este mensaje, pues debes creer, tendrás que renacer. Hola. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Y también saludamos a todos los participantes. Entre ellos también nos está visitando desde país de México, imagínese. Es prácticamente como un país, un culto internacional. Era culto unido nacional, pero ahora culto internacional. Amén. Por eso saludamos a los hermanos del Grupo Alba, Grupo Alba de México, pastores de México, y también el expositor, pastor Pablo Sin, del país de México, de Misión Buenas Nuevas México. Y entre ellos también tenemos invitados como profesores, ¿sí? Profesores, autoridades como subgobernadores de la provincia Caranavi. Saludamos a todos ellos. Y así vamos a dar inicio a este culto especial. Amén. Bien, para que Dios pueda bendecirnos también por medio de este culto, voy a invitar al pastor Luis Mario, quien es ministro de la iglesia Buenas Nuevas Puebla, en México. Adelante, pastor. Hola, ¿qué tal, hermanos? ¿Cómo están? Muy buenos días. Sean todos bienvenidos. Vamos a orar. Padre bueno, Señor, te damos las gracias en este día porque nos permite, Señor, libremente poder escuchar tu bendito evangelio, poder recibir tu guía, Señor, a través de tu palabra, a través de tu iglesia, a través de tus siervos, Señor. En algún momento, como aquel hombre medio muerto, Señor, sin sensibilidad, sin una dirección, y hallados por tu misericordia, te acercaste a nosotros, Señor. Nos lavaste, nos vendaste, nos diste aceite, vino, Señor, y nos llevaste a un refugio, el mesón, bajo la dirección del mesonero. Señor, en este tiempo hemos podido ver la grandeza de tu bendito nombre, Señor, de tu bendito evangelio, como hasta el último de la tierra, Señor, tú quieres que escuchen esta gracia, este evangelio en el cual solamente por la fe nosotros recibimos la vida eterna. Señor, en esta mañana, que dirijas tú a tu siervo, que pongas en sus labios tu palabra, Señor, y el entendimiento en nuestros corazones, Señor. Gracias te damos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén. Gracias, pastor. Bien, mientras vayan llegando también los hermanos, poquito vamos a ordenarnos antes, ¿sí? Todos los que van llegando, primeros, desde primeras filas, desde primeros asientos, podemos ocupar, por favor. En este aspecto también ayúdenos, por favor, los de recepción, un poquito más adelante a los hermanos. Y pastor Pablo Sin profundamente nos está compartiendo. Los que han participado del gran seminario bíblico ya conocen. 1 hora, 2 horas. Por eso, esta mañana también nosotros queremos preparar, ¿no?, nuestro corazón. Y para esto también apagar sus dispositivos, sus celulares, ponerlo en modo silencio o directamente apagarlo. Hoy día vamos a concentrar en oír, en recibir la palabra de Dios. Amén, hermanos. Cómo Dios también está trabajando, ¿no?, en país de México, cómo Dios se está manifestando por medio de la misión y también por medio de CLF. Para esto voy a invitar también, para que pueda testificar, al pastor Eduardo Arellano Aceves, quien es ministro de la Iglesia Buenas Nuevas, Cuautitlán, México. Invitamos al pastor. Adelante, pastor. Gracias. Hola, ¿cómo están, hermanos? Buenos días. Bueno, damos gracias a Dios por la gracia que nos ha dado de poder estar aquí en Bolivia. Es la primera vez que los visitamos. Nunca habíamos andado a estas alturas. No sé si es por la coca, el té que me han dado, no sé, queremos pensar, ¿verdad? Pero es una bendición estar aquí con ustedes y brevemente quisiera dar testimonio. Hay muchas cosas que quisiera compartir. Yo era un pastor popular, Recibí salvación en el año 2006 a través de leer el libro del pastor Ock Soo Park, El secreto del perdón de pecados. Nosotros estábamos en otra denominación, la iglesia también de Cuautitlán, que les cuesta mucho trabajo mencionarlo, no sé por qué, ¿verdad? Y nosotros recibimos salvación y nos unimos a la misión Buenas Nuevas por la guía de Dios en el año 2015, en el mes de noviembre. Desde entonces formamos parte de la misión Buenas Nuevas. Tanto la congregación como yo como pastor nos unimos a la misión. Estos años, a partir de haber conocido, yo conocí del Evangelio, ya llovió, en el año 84, 85, y todos esos años, pues, me la pasé en el Evangelio equivocado. Pero gracias a Dios, la historia es muy larga, no tendré yo tiempo en los minutos que me dieron. Pude, leyendo este libro del pastor Ock Soo Park, poder entender la salvación del Evangelio, que ahora el pastor Pablo nos está compartiendo con tanta profundidad, tanto en el Congreso de Líderes Cristianos como en el seminario bíblico que estamos teniendo y que hoy termina. Bueno, una vez que nos unimos a la misión, a los pocos meses, yo tenía una promesa desde que recibí salvación del Señor, Isaías 49, y entre ellos decía: "Poco para mí restaurar las tribus de Jacob". Y yo entendí, cuando me di cuenta que, pues, había mucha confusión en la enseñanza que se daba en el cristianismo, en una revoltura de la ley con la gracia, entonces yo pude darme cuenta que estaba muy mal la situación. Y cuando Dios me llamó, me dio esa promesa donde incluía que muchas iglesias iban a tener la gracia que yo recibí también junto con la congregación donde yo estaba. Así finalmente, casi a los 2, 3 meses, Dios cumpliendo fielmente su palabra, 2, 3 meses que entré a la misión, el pastor Pablo Shin, que ya estaba en México, él lleva ahorita ya casi 14, 15 años, ok, 14, 15 años, me dijo: "Pastor, a partir de hoy se hace cargo del Congreso de Pastores", todavía no se llamaba CLF. Y desde entonces estamos trabajando, desde el año 2016 ahorita, pues ya estamos hablando de 7, 8 años, y ha sido una bendición. Yo creo que ustedes han gozado con la palabra y con el Evangelio. Y hay tantos testimonios de lo que Dios está haciendo y ha hecho a través de todos estos años. Quiero mencionar que no ha sido fácil el camino, porque también hemos tenido la gracia de acompañar al pastor Pablo como encargado del Congreso de Líderes Cristianos en México. El pastor así me asignó. Entonces viajo mucho con él, no todo el tiempo, pero la gran mayoría de las veces. Yo no pensaba venir a Bolivia y el pastor me dijo: "Sería bueno que usted me acompañara porque va a haber CLF", entonces por eso estoy aquí. Y les dije, en estos años he aprendido algunas cosas y era de lo que quería yo transmitir mi testimonio. No ha sido fácil porque normalmente el hombre naturalmente rechazamos la gracia. El hombre siempre quiere hacer algo, quiere tener su propia justicia. Entonces, en todos estos años hemos tenido gente que nos rechaza, hemos participado en la preparación de campamentos mundiales, específicamente el Congreso de Líderes Cristianos, en varios países como Colombia, como Panamá, como Honduras, como Costa Rica. También acompañamos al pastor a una gira por Europa, por España y Portugal. Y hemos estado en muchos eventos también donde predica el pastor Ock Soo Park, y por la gracia de Dios me ha tocado conducir el CLF y trabajar en todos los preparativos. Y en el caso de México, pues soy el encargado con un grupo más de ministros de poder preparar siempre cuando viene el pastor Ock Soo Park, y repito, estar preparando toda la logística y el programa y estar contactando a los pastores para estar haciendo congresos de líderes cristianos. En todos estos años hemos tenido mucha oposición o rechazo por algunos grupos que engañando a los pastores les dicen que nosotros no tenemos la verdad. No voy a entrar de mucho detalle en esto, pero entonces nos hemos tenido que enfrentar a hablar, a enfrentar, a confrontar, inclusive a pastores que hablan de nosotros sin tener la razón. Pero en todos estos años he visto la gloria de Dios y ha sido una grande bendición en poder ver que con el corazón del pastor Ock Soo Park y en México con el corazón del pastor Pablo Shin, Dios nos ha bendecido grandemente. En todos estos años, algo que quiero transmitir y que es importante, la experiencia. Cuando fuimos a Europa, el pastor Pablo, le comentaron los ministros: "Es que los pastores no quieren aceptar la invitación a participar en nuestros eventos". Y el pastor les dijo algo muy importante: "¿Cómo ustedes esperan que los pastores acepten la invitación al Congreso de Líderes Cristianos cuando ustedes no participan en sus actividades?". Entonces, en el caso de México, lo que hizo el pastor, dice: "Ustedes tienen que hacer amistad". Y realmente se ha hecho una amistad hermosa con muchos pastores, que al principio, insisto, por esos rumores, comentarios, inclusive algunos escritos que se sacaban, pues muchos desconfiaban. Pero a través de todos estos años de seguir la guía del pastor Pablo, de seguir insistiendo, ahora, gracias a Dios, las puertas se están abriendo, de tal manera que pastores muy importantes que ahora son amigos de la misión, amigos también de manera personal, ahora nos abren las puertas maravillosamente, ¿no? Y yo estoy seguro que también lo va a seguir haciendo aquí en Bolivia, pero es muy importante, como ya lo comenté con algunos ministros, con el mismo pastor Andrés, que tienen que, con la guía del pastor Pablo, lo que nos dijo en México, que se tienen que contactar con las alianzas, tienen que participar en las reuniones mensuales de las alianzas de pastores para que se vaya ganando esa amistad y después en ese compañerismo el CLF llegue con fuerza. Yo me gocé mucho en estos días, no sé ustedes, los que participaron en el CLF, en el seminario, cómo los pastores se gozaban con la palabra, ¿no? La bendita gracia de poder tener la seguridad que soy justo, entonces trae una paz maravillosa, una libertad que en verdad Dios está trabajando maravillosamente en todo el mundo. Repito, a través del Congreso de Líderes Cristianos, Dios nos ha permitido conocer a muchos pastores, inclusive algunos de puestos muy importantes, para efecto de que el Congreso de Líderes Cristianos llegue a mucho más pastores. En este año, gracias a Dios, se abrieron las puertas. Por ejemplo, tuvimos un congreso recientemente, hace como un mes, mes y medio, trabajando con una coordinación de alianzas ministeriales del Estado de México, donde pastores muy conocidos que ahora ya conocemos mejor, nos apoyaron para poderlo hacer. Esto nunca se había logrado en México, pero el Señor abrió puertas. Ahora en estos meses, regresando, ya tenemos un programa también de CLF, en donde otros pastores también importantes, ya contagiados por lo que los pastores importantes escucharon y se gozaron, ahora también ya están abriendo las puertas para hacer CLF. Estoy viendo maravillosamente cómo la promesa de Dios y la guía del siervo que nos dio de podernos contactar y hacer amistad, y es una hermosa realidad. Ahora las puertas se están abriendo para que cientos, miles de pastores estén escuchando el Congreso de Líderes Cristianos. Es lo que está haciendo Dios en México, pero estoy seguro que también lo va a hacer en Bolivia. Pero solamente hay que confiar, seguir esa guía y conforme a lo que me enseñaba el pastor Pablo, que los ministros de aquí, ¿verdad?, puedan contactarse más, asistir a las reuniones de alianza mensuales y al hacer esa amistad, al rato vamos a tener CLFs muy grandes y cada vez más pastores participando. ¿Esto qué va a hacer? Que este país de Bolivia, lo mismo que en México, sea bendecido a través del evangelio, ¿no? Porque lo que cambia las naciones, lo que cambia las familias, lo que cambia todo, es cuando los pastores empiezan a predicar con fuerza el evangelio de la gracia, ¿verdad? Que transforma vidas, que nos da poder, y eso es lo que puedo testimoniar respecto a lo que Dios está haciendo en México. En verdad, estoy agradecido con Dios por haber venido a Bolivia, por estar con ustedes y por ver nuevamente lo que el Señor está haciendo a través de sus siervos y cómo muchos pastores se están gozando. Yo no sé ustedes, pero me siento gozoso con la palabra que estamos recibiendo. Agradezco mucho el que nos hayan recibido, en verdad, también por parte del grupo de pastores que venimos y también hermanos del grupo Alba, con el pastor Pablo, este viaje aquí en Bolivia. Somos siete en total personas, incluyendo al pastor Pablo y su esposa. Nos sentimos muy agradecidos, en verdad, son ustedes muy cariñosos, muy amables, nos sentimos muy bendecidos, nos han tratado muy bien y damos gracias a Dios por ustedes. Gracias por recibirnos aquí en Bolivia, gracias, muy amable. Gracias, pastor. Muchas gracias, pastor Eduardo. Vamos a aplaudir un poco más, aplausos. Vamos a obsequiarle, ¿sí? Para que siempre puedan venir también muchos ministros a Bolivia. Y yo me acuerdo también cuando visitamos por medio de la misión, tenemos diferentes actividades, viajamos. Entonces, pastor también, cuando viajamos a México, siempre nos recibe con corazón amplio en su iglesia. Por eso estoy agradecido también con él. Seguidamente también tenemos la presentación especial del ensamble Canto de Esperanza junto al grupo Alba. Pero primero, instrumental, Canto de Esperanza, instrumental, Bendito Eres. Y luego juntos, medley de alabanzas. Así, en esa orden nos van a presentar. Para esto invitamos al grupo Canto de Esperanza. Adelante. Con fuertes aplausos vamos a recibir a ellos. Buenos días, hermanos. Sí, sí. ¿Cuántos estamos contentos en esta mañana? Sí, sí. Hola, sí. ¿Cuántos estamos seguros de nuestra salvación? Veo las manos. Amén. ¿Cuántos esperamos a nuestro Señor Jesucristo en su segunda venida? Para todos ustedes esta alabanza que dice: "Ha de venir". Hola, sí. Uno, dos, sí. Su majestad, eterno Rey, pronto ha de venir. Gran Creador, Dios de amor, pronto ha de venir. Con miles de ángeles volverá, con gran poder, con gran poder, es la promesa de mi Jesús. Él volverá, Él volverá. Cristo muy pronto ha de venir, ha de venir, ha de venir. Sobre las nubes Él volverá, Él volverá, Él volverá por mí. Sí, en esta mañana también, nosotros también, ¿no? Hemos invitado al grupo Alba y en esta mañana también queremos hacer un ensamble. Allá en México se llama el popurrí, ¿no? Aquí nosotros lo llamamos el medley de canciones. Y en esta mañana también vamos a invitar a los hermanos del grupo Alba para que puedan cantar juntamente con nosotros. Muy buenos días. ¿Cómo están? Estamos muy agradecidos con Dios y muy felices de poder alabarle esta mañana, de poder agradecerle por todo lo que nos ha dado y por todo lo que nos dará también. Amén. Amén. Vamos a alabar a nuestro Señor. Estemos felices, hermanos. Vamos a alabar a nuestro Dios. Solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Una vez más todos. Solamente en Cristo, solamente en Él, solamente en Cristo se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Ahora sí. Vamos a cantar ahora juntamente con los hermanos. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Vamos a cantar todos, fuerte, ¿sí? La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Amén. Vamos todos. No habrá necesidad de la luz del resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Gloriosa será la mañana. Muchas gracias. Sí, ahora los dejamos en una muy buena compañía, ¿no? Gracias. Muchas gracias una vez más. Aplaudimos al ensamble de Canto de Esperanza junto con Grupo Alba. Sí, yo sé que a los bolivianos gusta mucho la música, ¿no es así? Cuatro especiales. Cada día hallé un buen amigo, ¿cómo podré estar triste? Ni yo te condeno. Vamos a invitar con fuertes aplausos, Grupo Alba. Adelante. Ok, sí, sí. Ah, ya. Buenos días, hermanos. Nuevamente es un gusto, es de muy grata felicidad estar aquí en Bolivia con nuestros hermanos. Y pues bueno, ¿les parece que alabemos a nuestro Señor Jesucristo? Sí, sí. Mi corazón confiado está porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. Y puedo tu silueta ver en medio de la niebla. Tu gracia es suficiente en mí si el mundo tiembla. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas. enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día. Mi corazón confiado está porque yo te conozco. Y en medio de la tempestad nunca estoy sola. Y puedo tu silueta ver en medio de la niebla. Tu gracia es suficiente en mí si el mundo tiembla. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día, cada día, cada día. Cada día despierto y tu misericordia está conmigo. Puedo descansar, tú eres el mismo. Cada día me enseñas a confiar en ti con tu palabra. Mi fe se aumenta más cada mañana, cada día, cada día, cada día, cada día. Gloria a Dios. ¿Nos podrían ayudar un poquito con el volumen de la pista? ¿Le pueden subir acá en el retorno? Sí, gracias. Bueno, vamos a seguir alabando a nuestro Señor, amén. Y esta alabanza que vamos a cantar es un himno y lleva por nombre Hallé un buen amigo. Así que estoy seguro que todos se la saben. Vamos a alabar juntos a Dios con el mismo corazón. Amén. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador. Contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá. Entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré. Contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Nuestro Señor Jesucristo tiene cuidado de nosotros, hermanos. Podemos todas nuestras cargas, con toda confianza y esperanza, poner en Él. Luego, esperar su voluntad, que todo lo que el Señor nos permite es para bien, así está escrito en la Biblia. Amén. Bueno, vamos a seguir alabando a nuestro Señor. Esta alabanza es muy hermosa, también es otro himno y se llama ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aun las aves tienen seguro asilo en él, si aun las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado hago al dolor huir. A Cristo paso a paso. Yo sigo sin cesar y todas sus bondades me da sin limitar. Y todas sus bondades por siempre me ha de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya, si sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta y me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Un hermoso himno, ¿no es así? Nuestro Señor nos ama y tiene cuidado de nosotros. Desde que Él tomó nuestra vida, no ha dejado de trabajar en nuestro corazón. Cada cosa que a nosotros nos falta, estemos seguros, Él quitará. Perdón, cada cosa que a nosotros nos falta, estemos seguros, Él nos va a dar. Y también cada cosa que nos sobra, también Él nos va a quitar. Nuestra vida está completamente segura en Él. Amén. Bueno, vamos a cantar una alabanza más. Esta alabanza ustedes también la conocen y queremos que nos ayuden a cantarla. Amén. Lleva por título Ni yo te condeno. Y te encontraron a ti en pleno acto de rebelión. Nadie de ti nunca tuvo compasión. Y tu maldad te llevó tan lejos que no pudiste huir. Pero mi amor te alcanzó, te trajo hacia mí. De rodillas humillada yo te vi. ¿Quién tira la primera piedra sobre ti? Poco a poco el pecado se exhibió, pero la gracia fue: ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Y su dedo escribió, inclinado en tierra vi un nuevo pacto que me justificó. Y en un momento limpió las tinieblas que había en mí y derribó el muro de separación. De rodillas humillada yo caí. Oh. Tú cargaste mis pecados sobre ti. Y tomaste mi lugar para morir. Y te escuché decir: "Ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo, al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo, no tengas miedo. Tú diste el perdón. Cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Los que te acusaban no pueden herirte, pues con mi sangre vine a redimirte. Ni yo te condeno, ya no tengas miedo. Levanta tu cabeza y mira al cielo. Mira al cielo. Mira al cielo. Hola. Muchas gracias. Vamos a aplaudir más al grupo Alba, por favor, para que en la noche también tenemos una oportunidad más para poder espectar. Bien, llegó el tiempo central, la parte más importante de este día. Para esto, permítanme presentar al director general de Misión Buenas Nuevas y presidente del CLF en México, Centroamérica y el Caribe, al pastor Pablo Sin. Adelante, pastor. Buenos días, aski alwaki, kunjamasipktasa? Antiguo Testamento taqt'asipxañan. Segundo de Reyes, capítulo 7, taqt'asipxañani. Segunda de Reyes, capítulo 7, verso 1. Eliseosti ukxaruxa sänwa: Ist'am Tatitun arupa. Tatitusti akham siwa: Qharurusti aka pacha horasanwa Samaria marka mantaña 7 kilo jak'uwa alasiña utjani, mä sapa qullqitakiki. Ukhamaraki 15 kilo cebadaxa mä sapa qullqitakikiraki alasiñaxa utjarakini. Reyina yanapiripanakasti profetarux sänwa, Tatitux alaxpachata jist'arampans uka janiwa luraskaspati, kuntixa jumaxa siskta ukxa. Ukampis Eliseoxa saskakïnwa, juma pachpawa ukxa uñjtaxa. Ukampis janiw ukaxa manq'antäkiti. Ukañkamasti lepramp usutata pusi chachanakawa jupanakama parlasipxäna, markaru mantaña punkuna, akham sasa: ¿Kunasa lurasktan aka chiqana qunt'ata jiwaña suyasinxa? Markaru mantañäni, mantañatakixa amtasiñänixa, jiwarakiñäniwa uka manqhina, manq'at wali t'aqhisisa utjatapata, aka chiqana qunt'asisa qhiparañäni, amtasiñänixa, ukhamarakiwa jiwarakiñänisa. Ukampisa mä pita sirionakana campamentoparu sarapxañäni. ¿Janitixa jiwaykistanixa? Jakañäniwa. Ukampisa ¿jiwxañäniti? Ukasti kunjamsa jiwxarakiñäniwa. Ukhamawa jupanakaxa aruma sarnaqasinxa sarapxäna sirianakana campamentopan. Ukampisa kunapachatixa jakxasxän ukhasti amuyt'asipxänwa jan khitis utjatapa. Tatitun Siria ejercitopasa ist'ayatänwa nuwasiña carronakana, caballonakana, suenanakapasa, ukhamaraki mä jach'a ejerciton suenanakapasa. Ukhamawa qillqatänxa, ajay tuqiwa, kunapachati jaqixa maynitixa qullan ajayuxa jupxankaspa ukxa, amuyt'asispa ukaxa, walja jaqinakawa, chiqa, Biblia tuq parlirixa waljanipi utjarakix jichhürunakanxa. Kunapachatix maynixa liyt'ki Biblia ukaxa, ukatxa jiwasaxa amuy, kunapachat liyt'tan ukaxa, mä jaqimpi sikthaptsna, parlksna, jall ukhamarakipi amuyastanxa. Kunapachatix jiwasaxa liyt'ktan ukaxa, jani jaqinakan yatichit ukax parlxayat ukhamäkiti. Kunapachatix kuna yaqha libronaks liyt'tan ukaxa, mä jaqix parlki qhana amuyasi. Uka mä qawqha libronakax wali akapach uraqinpach aljataxa, ukatxa wal parli. Mä awkix kun qawqhsa muni wawaparu ukatxa. Mä uruxa amparaxaruw purt'an uka libroxa. Kun walpinrix aka librotx parlapxixa, sasaw nayax sista. Ukataw nayax liyt'ta. Janiw walja hora pasakiptatsti. Akaxa mä aka qillqatanakax k'arirakisa, sasaw sista. Akax mä chacharus q'apkaspa uka kipkawa. Aka qillqiri ukaxa mä awkiwa. Jupana uka chachan esposapaxa, uka wawana taykapaxa, mä sapa wawakïnwa. Amuyatatxan amuyt'asir jaqjamawa. Qillqirixa, Ukaxa awkina munasiñap uñist'añatakixa. Ukaxa walipuniwa. Janiw narux ukax kusisïkitanti. Janiw nayax kunsa nayax sientkayäti. Ukax mä jaqina p'iqipatakax mistsu. Ukatxa qullqiraks wal ganañ munpachaxa. Amuyt'asi, ukham nayax amuyt'ayäta. Kunapachatixa maynix Biblia liyt'ixa, ukax, janiw ukhamäkiti. Janiwa Biblianxa mä jaqi qillqkiti. Janiw mä jaqïkiti. Uka jaqina amuyupaxa janiwa yäqatäkiti. Bibliaxa Dios pachapawa, ukaxa cristocéntricoskipachpawa qillqäna. Mä jaqixa qillqaspan ukaxa, janiw akham kipkaki qillqkaspanti. Mä jaqixa, kunapachati mä jaqi qillqi ukaxa, qhanapuniw q'api mä jaqjama. Mä jaqin amuyt'ap uñacht'ayi. Lup'iwipax uka pachparaki. Kunapachatixa Biblia liyt'tan ukaxa, ukaxa 100%, ukaxa akapach alaxpach luriri Diosana qillqatawa. Jupa pachpata uka amuyt'ax jutäna, mä jaq qillqañapataki. Diosana jupa pachpawa uskt'äna aka qillqatanakxa. Nayaxa Bibliakpun liyt'añ muntxa. Sapurutjam janipi walja actividadanaka utji, janiki tiempoxa awisax utjkarakiti, pero ukhampachaw nayax wal ch'amacht'ta liyt'añataki. Kunapachatixa mayatixa trabajirmanti, janiwa jupaxa puedkiti, chiqpachansa, chuymaparuxa jani liyt'añxa munkiti, jani qunt'atañ munkiti, jani amuyt'añ munkiti, trabajañak maynix muni. May liyinxa, kunasa liyixa, kunapachatixa mayax, kunapachat saraski trabajuruxa, ukatxa, ukaxa sarañ munaskakiwa trabajiri. Jiwasanakaxa mä micronxa, mä curva sartanxa, ukatxa uka curvanxa, ukaxa q'iwt'asaxa maysaru jaqtañ munistuxa. Ukaxa amuyt'ayarakistuwa, amuyt'ayarakistuwa psicológicamente. Kunapachati mä jaqixa jakixa, jan kuna, jan lurkasa, nira wali ch'am tukt'asaxa, ukataw jutixa, trabajiriw juti, ukham herramientanakapas apt'ata, martillonakas apt'ata, ukhamapi jutix trabajirix. Jan, ukatxa, maynitix janira trabajonïkän ukaxa, qunt'atakiw irnaqäna. Ukat jichhaxa, ukhama martillonakam, palanakam, janiw pax trabajiñ munqhiti. Qalltanxa, janiw munkiti. Ukatxa, trabajiñ qalltarakipï ukatxa. Ukat trabajiñ qallti, ukat wakt'xi ukaxa, pax kusisitawa trabajarakix. Ukatxa trabajisaxa, jump'itatiwa. Ukatxa, uka p'iqipan kunati llakitäkän, ukanakas chhaqtxiwa. Ukatxa, maynix obrerochi ukaxa. Ukat mayan purt'aniwa, ukatxa. Yaqhanakan parlakipt'i. Ukat liyiñaxawa. Janiw nax liyiñ munxti si. Akaxa naya trabajisktu. Trabajiñak mun tiempo janiw utji leñatak sxapxiwa. Ukatawa necesitasiwa mä disciplina. Ukat janiw munkti, nayaxa chuymaxarux sañaw liyt'añaxawa, janiw ukhamakïkaspati. Ukaxa nayax jakawixatakixa wali askiwa liyiñaxa sasina. Ukataw qunt'asiñapa, ukatxa jupax liyt'añapa, amuyt'añapa. Janiwa jupax puedxiti liyt'añxa. Jupax katxatañapawa uka liyt'añxa. Ch'amacht'asiñapawa, trabajiñaparaki, liyiñaparakiwa. Ikiw purxatxi. Ukampixa ch'amacht'asiñasawa, ukham atipt'añataki jiwa aka janchiru. Janchix ikiñ muni, samarañ muni. Ukatawa, aka uraqin jakäwinxa, iyawsaw tuq jakañxa, ukatawa, mä batalljamäñapa, ukaxa nuwasiñasawa, janchi contra, ukaxa yanqha supayanakas apnaqchi ukanakatsa. Jiwasaxa, evangeliona arunakapaxa, wali suma qillqantatäñapaw jiwasanakanxa, ukhamat yaqhanakar parlxayt'añataki. Ukat maynixa samarañak munti, jayrasxiwa. Jupapachpawa nuwasi. Ukat mä nuwasiwi, mä nuwasiwi, ukaxa chiqpachansa, arunakaxa mä ch'axwasiñawa, anqaxat khitis jiwasarux jan lurayañ munkistuti, janiw Tatitur jak'achasiñ munxapxiti, janiw Biblia liyt'aña munapkiti, amuyt'añsa, ukanakaruxa atipt'añasaw jiwasaxa. Ch'am kawkhats apsuñasawa. Ukatxa chuymanakasax, ukat jiwasa atipt'axtan ukaxa, chuymasaxa, ukax liyiñak munxi, trabajir sariwa, kutt'ani ukatxa, liyxakiwa. Ukhamaw jiwasax nuwasiñasa janchi contra. Janiw urasiñasarak, mayisiñasarakiwa. Maynixa jani sum urxiti, ukat manq'at urt'asi, kunakat Dios pagat'all ukhamak, ukat janiwa urxiti. Jani urxapxiti, wali suma Tatituruxa usktxapxiti, ukxa apanukuwayxapxiwa. Ukat kunapachat maynix jutixa, ukat jutixa, uka kunapachati jupa urxi ukaxa, ch'ama utji, ukatxa arsuspa facila, Tatitun arunakapxa. Kunapachatixa, nayaxa Biblia liykt ukaxa, kunjamati jakt ukanakaxa utjiwa. Ukaxa Tatitumpi mayacht'asistxa. Tati arunakxa amuykiptana. Ukatxa amuyataxat janiw ukxa amuyt'añ puedti kunjams nayax jikxatast ukxa. Ukaxa kunatix wali aflicción utjkäna, jayrasiña utjkäna, jan munaña utjkäna, ukanakaxa chhaqtawayxiwa. Nayaxa 40 maranakawa qhipaxa, nayaxa mä waynitukiyät wal liyiskayäta. Ukatxa, uka jichhax amthapistxa, uka país sarta, uka ciudad sarta, ukham wali sumanak amtast nayaxa. Ukatxa, tiempoxa sayt'kaspas ukham. Tatitun amparapanktwa sisxtwa. Wali kusisitaw jikxatastxa. Ukatxa Tatitumpixa siemprepini oración taypinxa parlaraktxa. Ukax Tatituna chuymapampi, chuymaxampix ukax jikthaptiwa. Almaxaruxa ch'amanchiwa. Almaxaxa kusisiwa. nana kupaxaxa phuqhantatawa. Ukasti chuymaxawa, jakäwixawa. Almaxaxa wali phuqhantatawa, wali phuqt'atawa. Kunapachatix chuymasaxa phuqt'atäki ukaxa, janisay kuna ch'amäkpasa. Ukax jutixa, maynixa, naxa ratukiw arxayxtxa. Ukat parlxayt'ata Tatituta. Tatitun arunakaparu ukampiwa ch'amañchxta. Ukatxa maynix siwa, ukham parlxaykat, parlxaykataxa, khititi parlxayatäkixa, ukaxa, Tatiturux katuqtwa, qhispiyasiñxa katuqtwa sapxiwa. Qullan Ajayuxa, nayatxa apoderasi. Ukatxa jupax jan amuykayakiwa, ukatxa nayax apnaqataw jupamp injasta, juparakiw lakax tuqis arsxarakix. Akaxa wali mä siervo de Dios wali suma arunakampi, jall ukham jaqixa katuqi. Janiw maynixa pienskiti ukham akham lurä sasaxa, jan ukasti Qullan Ajayuwa lurxi. Ukaxa chuymapanxa wali Tatitun arunakapa phuqhantata ukat justuki parlxi. Uka pachpa arunakawa juparux apnaqxi. Uka jaqirux khititixa wali, ukat, ay, nax mä seminario lurirista, jall ukhamanak lup'xixa. Aka ut alirista, taqi kuns lurirista, jall ukanakaw utjxi. Wali sumaspawa. Kunas ukat kamachxixa. Qullan Ajayuxa parlxayiwa. Mä jaq thaqtam jumar yanapt'añapataki sasin. Nayax parlayät janiw ukanakx amtxti. Juma saraktasa aka chuymaxan grabantatawa sas. Ukataw nayax urañ qallta. Nayaxa aka qullqapt'ata jutta. Ukat aka alañataki, aka lugar alañataki. Nayaxa kunakis wakt'it lurañaxa, Tatitur yuspagaraña. Niw nayax siskayäti. Qullan Ajayu parlaskäna. Pachpa Tatiturakiwa, ukaruxa, jiwasaruxa, ukhamäniw sistuxa. Ukaxa, iyawsaw tuqi, jaktan ukapi. Janiw jiwasaxa antut'ksnati Biblia leyiñaxa. Nayax lup'twa, nax iyawsaraktwa, walja jilanak kullakanakawa, inas apanukuwapchi, oraciona, uka liyincha, ukatxa, wali ch'amawa, janiw Qullan Ajayux apnaqkiristamti. Ukatxa maynixa, jaqirukiwa, cuerpoparukipi iyawsxix, jani ajayurux iyawsxit, ukatapi ch'usakix. Kunapachatixa Qullan Ajayun trabajopaxa, wali jach'a ch'amanipi, ukatpi apóstol Pablox sänwa, nayaxa, wali ch'amanït ukaxa, t'ukjätwa. Ukat sarak t'ukjätsistxa, ukax wali ch'amanïtwa. Ukat nayaxa, waliwa kusista, nayan t'ukasitaxatxa. Ukataw Pablox sänxa, uka jupapachawa, jupaxa uskt'asïna, kunanak lurañapasa ukhamaru. Jaqinakax, kunas kamachan, Diosax yanapkistutixa, kawkhankis Diosaxa, sasinaw yaqhipax sapxi. Mä cristianoxa, wali amuyt'anixixa, Tatitun obrapan sarnaqi ukaxa. Ukax maynixa, mayjaw pali. Kunas jan walt'ixa, kunas jan utjixa, kunsisa, Tatituwa nayaruxa uñist'ayañ munitu, unxtasiñ muni nan vidaxan. Ukax kunjamas ukaxa sapxiwa, jani amuyapkiti. Supayaw ukanxa unxtaski. Diosaxa bendiciña aka familiaru, aka iglesiaru. Aka iglesiaxa wali ch'ama tukt'añi. Dios pagar. Diosaxa iglesianxa irnaqañ muni Diosaxa. Pastor uksuparax uñt'iwa. Kunapachatix t'ukäktxa, kunapachatix mä jaqix t'ukaxa, Tatituxa wali ch'amaniw uka jaqjanxa. Ukatx uñstarakiw wali jach'a ch'amapampi. Kunapachatix Bolivia markar purt'antan ukaxa, La Pazar purt'ant ukaxa, avionax sayt'ixa, ukat saraqasaxa, ukatxa purt'ayanituxa, wal amthapt'asta aeropuertonxa. Ukatxa John Jerry jiwxi uka pastorax jupawa, aka Bolivia markanxa jupaw jist'araway. Khaya periférica ukhankänwa. Nanakax wali p'iqi usunakani ukankapxayätxa. Pastor, kunatsa akham, kunatsa aka alayar jumax utthaqtax yaqha chiqaruy thaqasmax sas. Manqhaxat saraqañän, p'iqi usut sapxayätwa. Uka pastorasti, Juan Kim, Leonardo Valerino, walja pastoranakaw aka Bolivia markar jutawapxi. Ukat aka qhiparuxa, kunapachatix Perú markankayät ukaxa, maranxa, pay kims kutiwa maranxa jutayäta. Ukat seminarionaka utjäna, uka colegio Ayacucho ukan nayax qhanañchayäta, Hotel Europana, walt'at jaqinakaw purintanipxäna. Kunapachatix retiro utjäna Cochabamba markan. Ukat avionetat nax sarawayta, pä maraw, primer mä mara, pä mara, Cochabamban tukuskixa, huelgawa utjäna, thakinakax q'ala bloqueatänwa. Callenakas, avenidanakas sartañjamäkänti. Boliviano warminaka ukan bloqueapxäna, laq'anaks q'ala phinanta. Chachanakat juk'ampi jupanakax sartasipxäna. Qalanaksa walpin k'upjanipxäna. Autonakarus wali ch'amanipunipxänwa. Ukat aeropuertorax sarxañatakixa, jan wali thakinak nanakax sarapxayätxa, uka huelgan luririn lideranakamp parlakipasaw pasakiptapxayäta. Nayaxa muntwa, Tatituts mayiraktwa. Bolivian jaqinakan chuymapxa imt'aspa, janiw americanonakjamxa, europeonakjama. Janiw jumanakaxa, coreanonakampisa jumanakaxa contaminasipxamti. Kunapachatix qullqi utjan ukaxa, janiw ukaxa mä yapak apankaniti. Ukaxa, kunas yapaxa, ukaxa, aka uraqin jakañax facilakixa, wali jan ch'am tukt'asa, ukat kun taqi kunsa jupax alantasispaw, niw ukhamäkiti. Kunas jan walïkixa, ukatxa, uka maynix chhaqaspawa, lup'iw chhaqtayasispawa. Ukatxa, mä jaqixa chhaqtayasiw taqi kunanaksa. Wali suma lup'iski ukatxa. Janipi chiqpachapun pienskitixa. Sumak jupaxa jasaki jakañ muni. Mä yatinkankañax. Janiw mä yatinkankañ, janiw yatiñ phuqhantatäkiti. Ankuchisti patxataki, turpitak lup'ti. Ukaxa, wali ch'ikinkankañampiki jupanakaxa taqi kuns lurañ munapxi anqäxata. Jichhax jaqinakaxa wali yatiñanïkaspas ukhamaw tukt'apxi. Ajay tuqansti, Ukatxa ajay tuqinxa aynachiruw sarasipki jupanakaxa. Estados Unidos mark sarapxasmaxa, americanonakxa, wali jach'a, wali manq't'ata. Uka wawanakapasti, p'iqinakapasti, amuyunakapasti, wawjama. Jupan parlt'asaxa, jupan lup'iwinakapaxa, yaqhawa. Janiw maynixa amuyt'askiti. Walja jilïr jaqinakaw utji, wawa amuyapani. Ukatxa janiwa aka uraqin jakäwimpixa, jupanakaxa jak'achasiñ munkiti, imantasiñak munxapxi, ukawa chiqaxa. Kunapachatixa economiaxa wali sumatatixa, ukaxa, jupanakarux mä comodidad churi wali facilak munapxi. Wali sumi thakt'asiñ. Janiw unxtañ munapkiti, ikiñat sartañ munkiti. Janiw sartañ munapkiti. Ukax control remotompikiw ukham, kun taqi kunsa wakt'ayañ munapxi. Janiw aka chiqpach chiqpach jakäwimpix uñkatsiñ munapkiti. Sapüru aynacht'apxi. Ukax kuntix chiqpach lup'iñäkix wali sumäkixa, ukxa chhaqtayasipxiwa. Janiwa suma amuyt'añaxa, aka janchinkiti, janiw ajanusankiti. Ukawa, ukhamaw chiqaxa. Chiqpacha wali sumaxa, aka chuymankañapawa, aka chuymana mistaniñapawa, jiwasa jaqir uñst'ayañatakixa. Y mä suma uñaqt'ani, wali qullqini, mä actriz, ukanakampi prensanakas sarapxi, qillqirinakas, radio, televisionas, ukanki, jupanakax wal uñist'ayapxi, ukat pä mararuxa. Janiw uka matrimoniox chiqtxa jaljtañakiw utji, divorcio sxapxiwa. Ch'axwasa, jiwayasipx ukhamawa. Jakañaxa yatichistuwa. Kusisiñas wali sum jakañasa, janiw uñkataña ukankiti. Janiwa aka uraq yänakankiti. Kusisiña, suma jakañaxa chuymasankiwa. Nayaxa sarawaytwa Europa tuqiruxa, Congreso de Líderes Cristianos uksama sarawayt, Seminario Bíblico, gira evangelística Europa tuqiruw sarawayta. Ukat Europayunak jilanakax, pastor, mä ciudadaru sarta. Misiona ukankiwa. Ukat culto kuyxasaxa, uñjtwa, mä jisk'a wawa, wawitaskiwa. Cuerpopaxa, wali, wali janq'upunïnwa. Cuerpopaxa, ukatxa wali lik'intatjam jach'a cuerponïnwa. Pastor, ukaxa, uka hermanana wawapawa sasin. África tuqin ukanxa, ukax refugiatätana uka markana. Ukax jupaxa mä médicowa, alemán médicowa. Alemanianxa, ukanxa wali racismox utji. Wali jisk'achasiña uksan utji. Alemanaw. Alemania tuqit uka doctorax wali suma uñt'atawa, wali munataraki. Mä refugiadampiwa, yaqha markat jutirimpiwa jakaskäna. Janiw nax uk amuykayäti. Ukat misioneroxa narux wal parlxayt'it jichhürunakanxa, europeonakaxa. Walipini, wal casarasiñ munapxi. Africananakampi, africanonakampi, latinonakampis, asiaticonakampis, kunatsa. Walpini jupanakax jach'ay tukuñanak janiw munxapxiti. uka thayakiw pxiw siw jupanak purkasarasixa. Jupanakax wali jach'anakapini amuyasxapxi. Ukatxa, mä jaqixa economiapan qullqi tuqitxa, ukanakatxa wal jani munxapxiti, ukataw casarasipxi, mä extranjerompi casarasiñxa. Yaqha paisatsi jutpan, kunatsa, ukatxa amuyt'asipxiwa, ukat jupanakax chiqpach jaqinaka ukkhaxa amuyt'asxapxi. Humildad uka utji, mayar tukt'aña, jakäwipan wali suma jakaña. Ukhamaraki Europa tuqinxa, mä kullakaw naruxa invit'itum familia taypir jutam sasina. Naya sapakiyät extranjeroxa. Taqpach familiaxa, wali janq'unakänwa españolkamakin. Nayakiyät extranjero. Jupanak manq'kasaxa, mä jilat africano purt'ani. Ukaxa amigopänwa, uka mayni familiata. Wali suma jaqinwa. Ukataw narux situx, ¿sabes? Walja africanonakaw refugiadonak akanxa Europan jakapxi. Wali suma jupanakaxa parlt'apxi. Walt'at warminakaw sapaki jakapxi. Wali sapitakipxiwa. Ukat Africat purt'anik ukaxa. Uka walja maranakawa. Ukatxa yanapi juparu. Wali suma. Ukat kunas kamachxa. Wal tiempas kiptix. Ukat uka kullakaxa, janiwa ajanupsa uñjxiti, yaqha markas uks amuyxiti, jupaxa uka jaqimpixa yatthaptiwa, kun sañs munistu ukxa. Chiqpach munasiñaxa chuymasankiwa. Jiwasaxa iyawstanwa, wali suma jakaña, kusisiña, ukaxa, yaqhipax lup'iwa, wali suma aka yänaka, aka uraq yänakampi, wali sumäksnas ukham amuyasipxi. Wali facilaki. Kunapachatixa qullqit wali qullqinixapkuxa. Ukatxa, ukaxa, aynacht'ayiw kunapachatix wali qullqinix ukaxa. Ukax, jupaxa wali suma, jupaxa jaqïkan ukatsa aynacht'awayiwa. Ukataw Tatituru mayta aka Bolivia markatxa, janipin juk'ampix jiltapxaspati qullqitx sasina. Jan ukham mayimti Tatituru sasinawa sapxitu. Nanakax wali suma jakañ munapta siwa. Janiw jumanakan chuymap Diosax imt'pan, jan juk'ampixa jiltapxasmati, ukax aynacht'ayapxiristam, Tatitur munapxta, chuymanakamax wali suma askinaka, ukham uk munt nayaxa, nax coreanotwa. Nayaxa maran jutkan ukampixa kimsa tuk maranakawa misionero phuqha. Ukat Corean markankin jiskt'apxitu. Walt'atapuniraks aka markanakan jaktaxa sapxitu. Nayaxa niwa kutt'añ pienskti Corea markaru. Ukat janiw sarañ munkti Corea markaru. Quedasiñ munta aksa tuqinakana. Yuspagarsma janiw nax kutkirist Corear sistwa. Coreanxa wali fácil jakañakiwa. Coreanxa wali qullqin jaqinakäpxiwa. Wali sum jakañan. Wali suma jupanakax jakapxi. Ukanakax khitix uñjaspawa, kunjam saqix jaki. Wali suma cómodo, wali suma utaninaka, trabajoni, manq'añani ukhama jakapxi. Ukatxa mä paisano ukhamapi, wali suma. Ukatxa, munasir, munasiriw tukt'apxi. Wali sum, pero janiw ukhamäkit chiqpa chuymanakapaxa. Jupanakax ukhama uñacht'ayasi, wali suma jaqinak, janiw ukhamäkiti. Janiw nax ukxa amuyt'kti. Ukxa educación tuqikiw jupanakaxa, wali sum uñaqt'asip, parlt'asipxi. Munir, muniriw tukt'apxi, pero janiw ukhamäpkiti. Americanonakasti, americanonakaxa chiqpachapuniw chuymapat mistsu munasiñanakapaxa. Janiw jupanakax fingipkiti. Janiw nanaka uñt'apkistat nanakax janiw sumapkti. Natakixa wali suma, wali purupta, wali suma jaqinakäptawa sañ muntxa. Biblianxa Tatituna libropawa, narux jiwasarux yatichistuwa, uka jaqix thaqhaskiwa, phuqt'añataki, Diosaxa, janiw angelanakaru jupax apnaqkiti evangelio qhanañchiñatakix, kunapachatix nax Paraguayankaskayät ukhaxa. Jumax katuqtati, qhispiyasiñatxa, a ver, testimonio churicha, nayaxa cristianotu, nayaxa jaktwa, cristiano taypina, wali sum urta, ukatxa ist'aptxa, ukat jarisiyatxa, ukat techonxa, bañonxa, mä ángela uñstana. Jumaxa qhispiyatätawa situ naruxa. Ukhamaw naxa katuqt qhispiyasiña sänwa. Jumaxa ikisktaw uñatata, janiw jumax qhispiyatäktati sä. Janiw, jumax juzguistawa situ, janiway juzgsmati sist nayax. Aka Biblianakampiw, janiw Diosaxa angelanakaru evangelio churkiti. Angelanakaxa, wal, jupanakas Biblia uñt'añ munapxi. Wali angelanakas juk'amp aynachaki ukhan, ukat angelanakkipakiti, angelanakaxa wali kusisitapxiwa, yatiñ munapxiwa. Evangelio arunakaxa, Diosaxa jiwasaruw sistu, aka uraqin jakinirinakaruw evangelio qhanañcham sistuxa. Janiw angelanakax qhanañchkaspati, janiw jupanakax autoridadanikiti evangelio qhanañchañatakix. Aka, kunas, angelati qhispiyaspaxa, kunatsa Cornelioxa jan qhispiyatäkpachana, jupasti wali khuyapt'ayasiri, limosnanaks lurana, oraciones lurana, ukatxa angelati uñstatayna. Uka pachpa angelaw sänxa, Cornelioruxa, qhispiyatätaw jiskt'anti. Cornelio, Jopa, uka marka Jap, ukar saram uka utaru, uka Simón lip'ichi luriri ukaxa, mä judiowa, Pedro satawa, ukaru utamar jawsayam, jupaw churatam kuna lurañamäkis ukxa. Uk wali khuyapt'ayasirinwa Cornelioxa. Oracionanakapaxa, Tatitun tronoparu purt'äna. Kunatsan, uka pachpa angelax jiskpachänxa, kunatsa evangelio jan qhanañchkpachän pachpa angelaxa, kunatsa jan jiskpachän mä qhispiyatätaw saxa, janiw Diosaxa, ni khiti angelarus siskiti evangelio parlam sax. Jan ukachasti jiwas jaqinakaruw churistu. Ukhamaw Diosa phuqhäna. Aka uraqina phuqhasiñapänxa. Jaqinak thaqhaski evangeliop qhanañchañatakixa. Khitipunisa wali suma uñtanitax Diosampi ukaw qhanañchanixa. Jichhakamaxa, walja maranak sapa mayniruwa uñch'ukisinki, y thaqhaskiwa evangelio arupa qhanañchañataki. Jupaxa, ukatxa, juparuxa apnaqaspa ch'amapampi, ukatxa evangelio aru qhanañchaspa uka. Khitirus jupaxa yatichani qhanañchañxa. Aka alwatanxa wal amuyt'ayistuwa. Khitinakarusa Diosax thaqhi. Uka jupana munañapa phuqhañapataki. Versículo 1, capítulo 7 de Segunda Reyes liyt'apxañäni. Eliseosti ukharux sänwa: Ist'am Tatitun arupa. Tatitux akham siwa: Qharurusti aka pachpa horasanwa Samaria markana mantaña 7 kilo jak'un alapasti utjani mä sapa qullqitakiki. Ukhamaraki 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakikiraki alasiñaxa utjarakini. Ukhaxa mä guerra utjatänax jan wil wartasaki. Ukaruxa, kunatakis ukatak wilxa wartpachätana, aka uraqinxa janiwa qullqinipkiti. Aka markaruxa muyuntañäniwa. Ukat jiwasax wali sum manq'asiñän anqaxanakan. Ukat jiwasaxa janiw kunas mantkan, umasa ni manq'añas mantkänti uka markaruxa. Uka markanxa, ukatxa janiw walt'atäkänti manq'añ imatanakapaxa. Mä phaxsinakich, ukatxa tukurantxänwa. Ukatxa manq'ata utjasiña uka markan qalltäna. Pachpa jaqinakawa uka markanxa. Ukat jani reyix munkiti aynacht'aña, ukat jiwayapxiwa. Ukatxa vistawapxiwa, guerras tukusiwa. Ukaxa mä amuyt'añawa, antiguamente ukax pasäna. Bloqueañäniwa sa. Ukatxa akan sapüruwa, jiwasaxa manq'añäni, umañäni. Ukat jupanakasti aynacht'apxaniwa. Ukhamawa Samaria markanxa manq'añax, manq'at awtjasiñ utjäna. Warminak pachpaw wawanakapsa maq'antasipxäna. Yaqhipanaka sapxaspa, mä warmix kunjamsa wawapx manq'antaspa. Ukaxa akan qillqatanakanwa jiwasarux uñst'ayistu. Kunapachati manq'at awtjtan ukaxa, janiw amuyusanxa amuyt'xtan kunsa. Jichhax wali taqikuna utjistu, phuqt'atätanwa. Kunapachatix jan utji ukaxa. Ukat ukham pasakipkipan tiemponakaxa. Ukatxa, uk wawapax jiwirpachäxiwa. Kunampi jan manq't'ayañ wawar puedxiti. Ukat jiwixa, kuntakirakas manq'sti. Ukat proteínaw aka wawan janchipaxa, saw manq'apxi. Ukhamaw jaqin lup'iwipaxa, trukakipti. Aka Samaria markaxa, wawanakap pachpa manq'antasipxäna. Wali manq'at awtjatapxänwa. Mayakwa profetaxa purt'ani, Diosan profetapa. Ukataw arsu. Akax Diosaw sani, parlaniw. Qharür aka horasaruxa, aka Samaria punkunxa, waliniw manq'ax sasina. Ukaxa, amuyatat janiw ukaxa iyawsañjamäkänti. Uka versículo 2 ukhawjanxa, reyin yanapiripasti profetaruxa sänwa, Tatitux alaxpachata ist'arankaspa, uka janiwa lurkaspati kuntix jumaxa siskta ukxa. Ukampis Eliseox saskakïnwa, juma pachpawa ukxa uñjäta, ukampis janiw ukxa manq'kätati, sänwa. Uka reyix janiw iyawskänti ukaruxa. Ukat sarakipï aka profetaxa, aka jaqinakaxa, wali yatiñanjamxay reyirux uñt'apchixa. Ukat siwa, ukatxa mä principaruwa wali jupax confianzanïna. wali yatinkankañäninwa Samaria markana. Ukat siwa, Tatitu Diosatix ventananak jist'aranispa, alaxpach ventananakxa ukhamaspati. Ukatxa sänwa. Ukataw sänwa. Janiw ukhamäkaspati. 24 horanxa ukax manq'añax utjkaspati. Waljaspa manq'u janiw utjkaspati. Ukataqit, janiw ukax ukhamäkaspati sänwa. Ni walja qullqimpis puertanti, ni paloman excrementopsa katjañ puedipti sänwa. Kunjamakiri mä urunaksti manq'añast utjaspa qharurusti. Aka markasan punkupan uka taqispasti. Jehovasay, alaxpach ventansay jist'aranispaxa, janiw ukhamäkaspati sapxän, uka reyx ukham sasaw arsüna. Ukataw sänxa, jumaxa uñjätawa. Janiw uka manq'atxa manq'kätati sänwa. Ukawa amuyt'aysti jiwasaruxa. Ukhamaw amuyt'aystu. Tatitux alaxpachat jist'araspa ukasa, janiw luraskaspati. Kuntixa jumax siskta ukxa. Ukampis Eliseox sänwa, juma pachpa ukxa uñjäta. Ukampis janiw ukxa manq'kätati sasaw sänxa. Jupax obra luriwa, uka jaqinak tuqi. Uka milagro utjañapatakxa, ukatxa jaqinak thaqtañapawa. Diosan nayrapaxa, ukatxa khitinakas chiqpachapini uk uñjänxa. Ukaxa, uka Samaria chikchikat lugaratwa ukxa parläna. Taqpach ciudan janiw utjkänti. Diosan ajayupax anqaxaruw mistänat. Ukankañkamasti leprampi usuta upusi chachanakawa jupanakakama parlasipxäna, markaru mantaña punkuna akham sasa. Kunsa lurtan aka chiqana, qunt'asa jiwañti suyt'asiñtana sasa. Markaru mantañatakixa amtasiñänixa jiwxarakiñäniwa. Mä jaqix lepra usuni ukaxa, janiwa jupanakaxa mantañ puedkänti ciudadaruxa. Ukapachaxa, uka lepraxa, Diosan mä jan wali luratapat ukax castigo ukaspas ukham sañ munäna. Lepraxa, ukaxa nervionakapaw q'al tukjti. Ukaxa aka janchinakapaxa q'al ñusanti. Uka ukhanakan, uka nayranakan, ukanakaxa q'al willirti. Ukaxa nasaxa jalaqtxaraki, jinchunakas jalaqtxi. Ukat juk'at juk'at jupax jiwi. Ukat juk'at juk'at jupax jiwxi. Mä chacha utjäna. Ukatxa luriwa leproso kasa. Ukaxa qillqan jichhüra willjtaruxa, naxa mä jan dedonikiw sarthapta. Dedoxaxa jalaqtawayxiwa. Poemax ukham qillqäna. Ukatxa wal lup'iyi. Kunapachatix lepranikuxa kunjamsa jupax amuyaspacha. Uka pusi leprosoxa. Ukaxa paschin ukaxa. Ukanakax, jupanakax maldito satapxän lepra usuninakaxa. Pusi leprosoxa, uka Samaria punkuna jupanakax parlakipasipxäna. Ukat sapxänwa maynit mayniru. Kunsicha akan lurasktan qunt'ata. Kawkiripin qallchin parlaña. Akankañ, masti leprampi usuta pusi chachanakawa jupanak pura parlasipxäna markaru mantaña punkuna akham sasa. Kunatsa aka punkun jiwasaxa akan sayarasktan. Markaru mantañataki amtasiñänixa, jiwarakiñäniwa, uka manqhina manq'at wali t'aqhisiña. Ukaxa, leprosonakaxa, markaru mantixa, uka qalampiw k'upjapxi, ukat jupanakax asxarayasip mantaña. Wali manq'at awtjayasiñächixa, manq'añäni, ukarut ciudad mantañänixa, jiwañäniwa. Ankuat mantkañas, manq'at awtjayats jiwakirakiñäni ukanxa. Qalamp k'upjatächiñäni, manq'at jiwichiñäni, ukhamäniwa sasina. Janiw utjkiti, kuns lurañäni sasa. Aka anqanti jiwasa manq'añänixa, uka pachparaki jiwañäni. Ukatawa akxa qillqatänwa Diosata. Uka parlakipasiñasti Diosatxa walpin amuyt'ayäna. Akarut qhiparañänixa, jiwañäniwa. Mä wali llakt'at jupanakax manq'at awtjatapachänwa, usutaraki. Kunatsa akankasktan jiwasaxa, jiwañkamaxa. Jiwasatix markar mantañänixa, jiwañäniw manq'at awtjayasiñampi. Akanxa, ukhamarakiwa, jiwarakiñäniwa, lepra usumpi. Ni uno, janiw jupanakataki jakañax suma utjxänti. Uka pusi jaqi leprosotakix. Janiw utjkänti kawksar jaltañas ni kunjama qhispiyasiñas. Ukatxa sapxänwa. Jupanakan jakäwipanxa. Janiw utjkiti kuna lurañasa. Ukataw amukt'apxäna, ukhamaw lup'ipxäna, ukat mä amtaw mantäna, Tatitu jupanakarux qhant'anïna. Ukhamawa jumanakaxa aruma sartawayasinxa, sarapxäna, sirionakana campamentoparu, ukampisa ukapachasti jakäpxäna ukhasti. Janirakiwa amuyt'asipxänwa jan khitisa utjatapa. Ukatxa, jani kuna luriñas utjkänxa, ukham amuyt'asix, mä suma amuyt'ax Tatit tuqit jutäna. Sarapxañäni. Sirionakan campamentopar sarapxañäni. Sitixa ukan jakañänixa, jakañäniwa. Siti jiwayistanix jiwayarakiñäniwa sasa. Janiw mä wali suma lup'iwikänti. Wa amuyt'äwi. Janiw ukax mä chiqa amuyt'jama. Ukaxa mä enemigonakan tropapächixay. Sarañäni sasaw säna. Uka campamentor sarapxañäni sänwa. Jakañasa, jiwañasa, pachpakïniwa, ni kunsa jiwasaxa pierdkañäniti. Manq'at jiwchiñäni, lepra usut jiwchiñäni, jupanak jiwaychitani, pero uka ciudadanxa jiwarakiñäniwa. Anqaxan suyañäni, jiwarakiñäni, jani kunas utjkiti jiwasatakixa. Sarañäni sapxänwa. Kunsa jiwasaxa, jani kunas utjkiti. Jani kuns chhaqaykañäniti. Sarapxañäni. Campamento de sirio uksar purt'apxañäni. Ukan Jiwañänitixa, jiwañäniya. Leprosunïtan, jani kunsa uskistut jiwasarux. Ukat, jani nayaxa ust'aykitaniti, jiwañäni. Janiw kuns jiwasaxa apt'askañäniti. Jiwañat jutanixa, jiwañäniwa. Ukaxa inasa q'añutasatxa, jakañax utjchistani. Jakañäniwa sasa. Leprosonaka ukham irpatipxäna Siria markan campamentoparu. Uka sirionakan campamentoru ukham sarañ qalltapxäna. Uk jupanakax llakt'ata, mayjt'atäpxarakïnwa, jani manq'a utjatapa. Jupa, uka jaqinakarupi alaxpacha awkisana yatiñkankañapax purïnxa. Janiw mä jaqin amtapäkänti ukaxa. Ukatxa sarapxañäni, sirionakan campamentoparu sarxapxañäni. Ukatxa Diosampix mayacht'askaspas, jall ukhamaw Diosamp irpayasipxäna. Janiw jupanakaxa yatiñkankañanakapäkänti, janiw ch'amapäkänsa. Ukham jan walt'añänxa, wali llakt'atäsipkänwa. Ukatxa jikxatapxänwa, jupanak pachpana, janiw utjkiti juk'ampi kuna, ukatawa. Walipini, sumapiniw irpaskäna qullan ajayuxa. Ukhamawa irpaskäna. Wali janiw nayatakix Tatitutakix utjkti sasa. Kunapachatix maynix aynacht'atä ukhaxa. Nayan wali suma amuyataxa, wali sumjama ukhankaskta, janisay ukankirista ukhamawa. Supayan obrapaxa wali t'ukjawa. Qullan ajayutak uka, wali sumawa qullan ajayun unxtasiñapaxa, ukatawa p'iqipar mantäna. Ukat Diosana voluntad, arumanthi aka horasaruxa. Sirionakaw ukar sarxañäni sasina. Jiwayistanixa, jiwañäniya. Jakañ churistanixa, jakañäniwa. Versículo 5 ukhanxa. Ukhamawa jupanakaxa aruma sartapxasinxa, sarapxäna, sirionakana campamentoparu. Ukampisa, kunapachatix jak'achasipxän ukhasti, amuyasipxänwa jan khits utjatapa. Lupixa alwax jalt'aniwa. Kunapachatixa jaqitakix lupix k'ajsunixa wali sumapi. Jaqitakixa lupix qhant'anixa wali suma. Arumaw sartapxat. Wali alwata. Kunsa uñst'ayixa, jaqiruxa, mä suyt'äwi churixa alwaxa. Kunsa ukatxa churarakix aruma. Tukusxaspas jakañapaxa, jall uka amuyayaraki. Mä tukusiñjamawa. Ukata waynanakax wal munapxixa alwa. Awkinakax ukhamarakiw uñjapxaraki. Walja maranakaw jaktan sapxiw. Wawanakanïtanwa, allchhinakanïtanwa. Ukat qhip qhip urunakataki wakicht'asipxi. Waynanakasti, ukaxa, alwa k'ajtanixa, ukham jupanakax munapxixa. Ukat arumaw sartanipxäna. Taqi ukaxa jaqin amuyapaxa jalaqtänwa. Mä ch'ama, jaqin ch'amapaxa jalaqtiwa. Ukataw sirionakan campamentopar saran. Uka pusi leprosonak ukhamaw sarapxän thakinjam. Kunjam sarapachäna. Waynanakjamat sarapachänxa. Wal waynanakax uraqs wali taqat, walpin uraqir taqatayätxa. Jichha k'achitakiw jichhaxa taqat, usqhituw taqi. 2 metro, 1 metron janiw, wal thunkt'ayät, jichha janiw thunkt'aniñ puedta, apenasakiw saraqxta. 2 metro t'iskt'ayät nayax. Na, t'iskt'ayätxa. Waynasaxa. Amuyt'apxa. Aka pusi leprosonakax kunjamas sarpachänxa. Janiw wali suma ch'amanisa ni kunas, apenasaw sarapachäna. Liwi liwi sarapkchi uka. Kayuxax maysaruw saranuk, apenasaw sarapachänxa. Ukat liwi tatapxi, liwi tatapxi, ukat sartapxarakpachänwa. Jani sum taqatañ puedtis. Uka pusi leprosoxa, amuyapxamcha, uka aruma sarapxa ch'amakana. Samariat saraqawapxäna. Jaqinakaxa manq'at utj, ukatxa walipuniw aynacht'atäsipkän manq'at utjata. Ukatxa, ukarux saranukupxän Diosakiw ukxa irpäna. Janiw wali jalapkänti, apenasaw sarapxäna. Campamentor purisaxa, sirionakan campamento purisaxa. Uk wali asxart'asisaw, janjamaki utjkit khitisa. Ni khitis uñtasinkiti. Saw parlakipasipxän, wali arumäxitisti. Jupanakax ukhama uñatatsipxäna. Janiw akan uñjirinaksa utjkiti, kamachisa. Janiw mä anusa achjaskiti, kamachisa sapxänwa. Ukat jak'achasipxi mä carparu. A ver, kunjamächini sarañänchasa jupanakax mä manq'anakaxa, wali suma sopanaka ukan qhatiskan, wali suma q'apin, t'ant'anaka, aychanaka utjän. Walipini jupanakax kusa. Wali janis manq'atäktantax. Ukat samkasti, ukax chiqacha sasaw sapxäna. Niw khitis utjkiti sapxänwa. Kunapasay mantañäni qhananiw sasa mantantawapxäna. Jiwaytanis no importa sas. Manq't'atat, manq't'ata, wali manq't'ataw jupanakaxa, jiwxañänisa, ajayunakas wali ch'amanïniwa säna. Manq'añäni jiwiya istpan, kutxa purakas puqt'ata jiwichiñänixa. Uka manq'apxänwa, jani kunas kamachkänti, kunas kama. Vamos, mistawapxarakin manq'antsax. Yaqha carparu sarap. Uk wali suma aychaq thixinaka ukankäna, asadonaka. Manq'aña, manq'antasipkakïnwa. Ukaxa mä milagro utjäna. Walt'ata umaña manq'aña. Kunapin kamach jani jaqix utjkiti, kamasti manq'antapxañäni sasina. Uka lepra usun jaqinakaxa, campamento thiyaru purisinxa, mä carparuwa mantapxäna, ukatsti manq'añaru, umañaru uchasipxäna. Katuntasipxarakïnwa, qullqi quri, ukhamaraki isi, ukansti sarasinxa, imantanipxäna, ukata kutt'anisinsti, yaqha carpanakaruwa mantapxäna, ukatsti ukhamarakiwa, yänaka apsusina, manta sarxäna. Uka pusi leprosanakax walipiniw jalnaqapxänxa. Anillonak, qurinak, janiw jupanakax ni dedonïpkans kunar jan uski. Uka dedoraksa. Uka dedoxa salaqtxi. Kunas arete uskt'asnax, collarana, jupanaka uñakipasipxäna. Cuellomaxa podritaxa, wali sumat nayaxa, jall ukhama jupanakax wal kusisipxäna. Mä película, mä larusiña películakaspas ukhamäna, wali kusisita, manq't'ata, k'uchiki ukhamäpxäna jupanakax. Ukatxa imantanipxiwa. Ukataw qhispiyasiñax purini. Ukat kunas kamachatayna. Tatituwa sirio ejercitoruxa ist'ayatayna. Nuwasiña carronakxa, caballonaka, suenanakapa ukhamaraki mä jach'a ejército suenkaraki, sirionakaxa ukapachaxa amuyapxänwa Israel reina mink'ansitapa hitita reinakaru ukhamaraki egipcio reinakaru jupanakaru nuwañataki. Ukatpï jupanakaxa arumampi, arum thapiru sarasinxa jaltxapxatayna, carpanakapa apanukusa, ukhamaraki caballonakapsa asnunakapa apanukusa campamentotxa apanukuwayxapxäna, kunjamatixa ukhamax jach'a jak'añapa qhispiyasiñataki. Ukhamaw jupanakaxa ist'apxatänaw, caballonakax walisa jalankaspa, wali ejercitonakas jutkaspa, ukanak ist'apxatän. Caballonakasa walipiniw uraqs khatatïkaspa, ukham waliraks khatatixa, caballoraksa jall ukhama ejército jutkaspa ukham. Rey de Israelaw jutpach, qullqimpi alpacha heteonakampi, jupanakan amuyukïnwa. Ukatxa, jupax iyawsapxatana ukaru. Ukatxa jani kunjam sartasiñs puydipkänti. Ukat walipin jupanakax sartapipxatayna. Ukat jani kuns apapkatanati, vidapak escapayasxapxataynaxa. Kuns jiwasar yatichiñ munista akaxa. Diosaxa uka milagro luriñatakixa jani kunäkisa. Ukaxa 24 horanxa Samaria punkun qhispiyasiñax purin. Ukatxa pusi leprosonakax wali manq'antatäxapxän jupanakaxa. Ukatawa wali jan wal amuyt'asipxän. Jichhüruxa wali suma uruwa. Aka taq yänakaxa jiwasta kikpati. Jiwasax leprosonakätanwa. Aka jani jiwasata kikpati. Samaria markatakirakïpan. Sarañäni awisiri, awisiri sarañäni sasa. Ukaxa 24 horakiw pasakiptat. Samariarux purjataynawa. Kunatix jan iyawsañjamäkän ukaxa, chiqaru tuküna. Rey Samarianki reyxa. Jan, ukaxa, jumax uñjätawa, manq'arak aparistaspa, pueblorak jutaspa sasin. Ukaxa, jaqinakasti manq'ata utjkata. Janiw jumanaka sarapxat, janit uñt'apkistasti. Nayax ministrutu. Ukat jaqinakax ist'asa ukan manq'a utjsataxa, uñjawayiwa, Tatitunam khuyapt'ayasiñapx. Jani manq'añ puedkänti. Ukat jiwataw uñstxi. Jupapat sarapxän jaqixa. aka amuyt'äwixa, wali jach'a yatichäwiniwa. Nayapachpawa. Nayaxa, ukhamaraki. Nayaxa, wali suma, na Tatitux yanapt'itu. Kunapachatix pandemia utjäna ukham phaxsixa. Mä jilanakaw thaqhapxitu. Juma uñjatätax mä uraqi, nanaka urasipkayätaw sistamwa. Kunas kamachistuxa, nakaxa aljapti, jiwapti instrumentonaka, articulonaka, Chinat apayanipta. Pandemiaxa qallti. Janiw kunas pandemia uksa amuyt'añ puedipkayäti. Ukataw qallti pandemiaxa. Taqi jaqiwa. Utapan jist'antatawa. Janiw mistsupkiti. Jani utanak irnaqapxa yaqhipax. Chiq kunasa. Mä phaxsinakwa. Walipuniw alaxa. Wal ratukipiniw aljapta uka China markat apayanipta ukxa. Gananciax mä maransa ganapkirist ukhamawa. Ukat nanaka wal lup'ipta. Janiw ukhamäkiti. Aka qullq gankta janiw jiwasankpati. Mä sapa chuymanikit. Aka qullqxa jiwasax katuñänix. Jiwasaruxa aka qullqxa uka uraq alañatak qawqhas kuistpacha. Mä millonjamänu. Pandemia 800 riwajapxänu. Ukat utjapxitu 800. Alañäni sapxitu. Uka dueñon parlakipasax. Ukatxa mä millón y medionwa. 800.000. Uka 600mpi nanakaxa alapxayät qullqampara. Jumanakaxa conciencianiptati, mä uraqixa millón y medio, 600.000, jumanaka janix muktax sarxañäni sasa nanak sapta. Jakt'apxamax. Ya, walikiw sänwa dueñoxa. Primer phaxsiwa ukham 7200 México markan alapta. Ukat mä mar qhipatxa, octubrexänwa, mä diputada Acapulco markatxa, ukat nanakampiwa parlakipañ munäna. Pastorana, naya diputadatwa sasina. Nax cristianatwa. Wal juchañchatänwa, nayaxa uñjasiyäta. Walipini ayuno oración ukham, ayun tukuyxasaxa, Diosax nar parlxayt. Ukat wali nax uñjtwa mä propaganda. Congreso de Líderes Cristianos con el pastor Ock Soo Park uk uñjta. Kunas akaxa sistwa. A ver, ist'awa. Ist'atayna. Ukat jupaxa ist'asaxa, qhispiyasiñ katuqatan. Qhispiyas katuqasaxa. Ukat thuquñ qalltatayna. Dios pagajara, libritwa, juchat p'amp'achatat, wal kusisitayna. Ukat lineat arktatan pastor Ock Soo Park, nayarus ukhamaraki mä mara. Ukat jupax uñch'uksin. Fundación. Que manos que cuida, uka fundacionaniw jupax. Wali jach'a uraqiniw, mä edificioniwa. Ukat sapxitu. Mä convenio luriris jumanakampi. Jumanakaxa chiqpach jaqinakäptawa. Nanxa utaxa mä ceremonia, convenio lurapta. como mä dato, ukhama mä 99 año, inaki jupanakax ukhama nanakankaspas ukham, walja jaya maranaka jakañatak. Wali jach'än Acapulco uka markana. Ukaxa Acapulcona mä phaxspasatatxa, mä universidadatxa, nanakampiwa jikthapti, campamento 2015 campeón, campamento mundial utjäna. Pastor Oxopar, jupanakax ist'apxäna, qhispiyasiñ katuqapxäna. Ukataw jupanakax mä, janisi nanakar sutkchinxa, nanakarux uñch'ukipxapxiritu redes social uksa tuqitxa. Ukat mä phaxsitxa. Mä convenio lurañäni sasa. Na mä escuela utjitu wal jach' lurayask. Segundo pisonkxiwa. 20 aulanaka utji. Pusi pisutakiw wakt'ayata. Jumax katumuka. 10 marawa. Jumamp después. Wawanakxaru sista. Jani jumanakax suyt'apta. Nayax katuyawa misión, buenas. Walja herencianaka. Misión Buenas Nuevaru katuyä sasin. 10 mara, ukhamaki. Ukatxa katt'ayxapxäma jumanakaru. Uka qhipa maranxa, nayax amuyt'astwa. Wali bendecitätanwa aka pandemia usumpi, wali bendecitätan, yaqha qullqir tukt'aysnaxa, qha qullqispasa. Billonanakar purt'chi ukhamapacha. Qullqix ukatakpin churistu Diosaxa. Jumanakaru sapxsmawa. Jakawinxa, Tatitux wal jach'a milagronak luri. Pusi leprosonakaxa, ukhamarak leprosonakjamaxa. Jupanakan parlakipasit wali Tatitutakixa chuymaparu purt'äna. Kunatsa akankasktan jiwañkama. Jiwasatixa mantañäni markaruxa, manq'ata utaxa utjayasiñampi jiwañäniwa. Aka anqaxan ukhamaraki jiwarakiñäniwa manq'ata. Lepra usutsa. Uka arumthapiskänwa. Janiw utjkänti kuna suyt'äwinakasa. Jichha kuns lursna sasasa. Ni kunas utjkänti jupanakan jakäwipatakixa. Mayakwa Tatituxa parlxayän p'iqinakaparu. Sarapxañäni. Kawk sarañäni. Sirionakan campamentopas sarapxañäni. Jani akan suyt'aña utjkiti. Uka uksar sarañ. Janis suyt'tan ukar sarapxañäni sas. Khayaru sasinaw sa. Uka jakañchi jiwañas igualaki jiwastakix sasaw sapxäna. Jakañäniwa, sarapxañäni. Uka chuymapanxa, Diosatakix wali sum uñtanïna. Ukat nayax kattu, nayax jikxattu, mä milagro lurañataki. Ukhamaxa Samaria markar sarkasaxa, jupanakan leprosonakan sarawaypanxa, jani sumsa sarnaqañ yatipkänti, puedipkänti. Kujtas, kujtas, maysar, maysar liwinaqtasa, maynix liwisi, waytasipxaraki, ukhamaw sarapxäna. Janiw chiqpach jaqinakjamäxänti, jupanakax usurnuksatapxänwa. Mä jani wali amuyan jaqinaka, usurnukstatanaka, chuymanakapaxa, amuyan, uka chuymapanxa, Diosampi mayacht'askaspa ukhamäxan. Aka pusi leprosoru Diosaxa utilizan. Uka Samaria marka qhispiyañataki. Jilanak kullakanaka. Aka alwatax, aka arunak, kunapachat liyt'kta ukaxa. Uka pusi leprosor purkasa, nayaxa, ukan sienta. Pablo sin uk mä leprosjamätwa sasaw sayätxa. Wal jaqinakawa, wali wakt'ayata, wali suma lurt'iri utilicitaspawa, janiw ukax ukhamäkiti. Janiw Diosax wali wakicht'at jaqiruxa apnaqkiti. Diosaxa t'ukhanak aynacht'atanak thaqix Tatituxa. Jakäwipanxa, jani kunas utjxiti Diosaru katt'ayasiña, ukaki utji ukaxa. Amén. Amén. Pastoranakaxa, kunjamsa yatichaptama, janit suma pastoranakäki. Diosatixa thaqiwa jaqinaka, llakt'atanaka, aynacht'atanaka. Ukat amuyt'asiwa, ukat jani utjkiti kunjams Tatitur katt'ayasiñxa. Uk waynanak uñjasaxa. Wawanaka, walja maranakaxa, naxa yatichañaruwa uskusta waynanakaru, wawaxaru. Jakäwisaxa, ina ukhamakiwa. Mä tukusiri y sartir ukhamakiw jakäwisaxa. Maranakax ratukiw pasakipti. Maranakax pasakiptakiwa. Mä rayjamawa, mä q'ixu q'ixjamaw jalakipi. Ukhamawa, ukhamawa, awkinaka sapxix 15, 20 maranikirista. Awkixas naruxa juk'amp parlxaytas, waynanakax ukham parlapxi. Ay, maynix 15 añonix, 18 añonirist siwa. Jan jumanaka llakisipxamti. Ukhumanakaxa, ukhama awkipkasaxa, jumaxa amuyt'asipxätaxa. Jichhasti ukhaxitist sapxätawa. Mä flechjamawa, 2023 pasakipta, aka 24 ukapachwaraki pasakiptani. Mä marampi phuqt'xaraki. Qawqha maranïpxisa. Amuyasipxamcha. 50 jila maranakani. Jani jakhuych munxti. Jakäwisanxa, ukhamapi tiemponakax jalampi jalix. Aka jiwas jaqinakaxa t'ukhatanwa. Tatitur asxart'añaw ukaxa, yati kankañ katuqañaxa, yatiñ kankañ katuqañaxa. Khititix Diosar asxart'kixa, jumaxa sistaxa t'ukhat sasaxa, Tatituru katt'atak sarañ muntaxa, Tatitumpiñaxa, ukaxa, yatiñ kankaña katuqañawa. Ukat wawanakax awisax wali ch'amanjama tuku. Jani ukhamäkiti sist nayaxa. Wali t'ukhatäwa. Ukat jakäwinakapanxa uñstapxiwa, jani ukhamäkiti. Diosar katt'ayasiñ uka wali askixa. Jaqixa, jani ukham amuykiti. Wali sumanaka utji sapxiwa. Nayatakixa mundox wali askiwa. Nayaxa utjitu 20, 30 opciones. Jaqitsa sawkasiwa. Diosar katthapiski uka jaqinakatxa. Segunda de Reyes, capítulo 7, uk liyt'awaytanxa. khitirus Diosax thaqhaski. Leproso, pusi leproso kipkak thaqhaski. Uka pusi leprosox kunjamäkis ukham thaqhaski. Kunatsa jiwasa akanktan, jiwañkama. Mantañäni markaru. Manq'at utjasiña utji. Jiwchiñänixaya. Akarut qhiparañäni. Jiwarakiñäniwa. Kunjamsa jupanakaxa jikxatasipxi. Mä callejonan jist'antatäkaspas kawk. Janiw utjkiti, ina ch'iyar ch'amakankapxiwa. Janiw qhanax utjkiti, chuymanakapax ch'amakiw, jupanakax llakt'ata, mayjt'ata. Janiw khitis jupanakarux siskiti ukham luram. Jupanakax amuyt'asipxänxa pusinpacha, sarapxañäna, taqiw amuyt'apxäna. Sirio tuqinak sarañäni, sarañäni, ukasar sarañäni sas. Sirionakan campamentopas sarapxañäni. Jiwayapxtanitixa, jiwxañäniya. Jakaña utjanixa, jakarakiñäniwa sasa. Ukatawa, ukat leprosonakaxa, jakawinakapaxa Diosaru katuyasiwayxapxäna, ukat sarapxäna. Diosax uñch'ukisinkäna. Ukaxa mundo ukham jaqinaka. Naruxa kusisïtuwa luräwinakapax, kusisïtuwa. Nayaruxa irpayasitaya. Irpayasita, naya irpäma sänwa. Tatitur amparapar katt'ayatänwa. Ukhamawa Tatituxa irpäna. Janisa jupax uñjapkchïna, pero irpaskänwa Diosaxa. Milagronak uñacht'ayäna. Janiw kuns ist'apkänti, sirianokax ist'apxataynaw. Uraqiw khatati, kunas kamachi. Naya taqinipini ist'apxäna, uraqiw khatatiski. Walti ejércitonakaw jutaski, caballonakaw jutaski, walipuniw jutaski. Jupanakax sutjasipxänwa. Samaria markankiri reyiwa, soldadonak alatana, caballon extranjeronaka, jichhasti jutasipkiwa. Heteos, egipcionkirinaka jutaski, walpini sutjasipxäna. Janiwa tiemponïpkänti ni ist'apsiñatak kuna yänakap aptasiñataks. Jupanaka ukhamak apanukuwayxapxäna, jaltxapxänwa, jaltxapxänwa, vidanakapak jaltayasxapxäna. Ukata ciudad Samariaru pastor wali wakicht'ata siervotawa sasa, wali ch'amanïtawa sasa. Nima uñch'akistati sirista. Nayaxa uka pusi leprosot maynïtwa. Janiw utjkitänti kuna luriñaxasa. Jakawix katt'ayasiñaxänwa Diosaru. Nayatakix Diosakiw taqi kuns luraspa ukham nayax jakayäta. Diosax kunjamsa trabajixa, wali ch'amapampi. Diosax trabajiñ munaraki. Amén. Diosaxa uñch'ukisinipktamwa jumanakaru. Jumanakax Diosampi apnaqata. Janiwa Diosaxa akham wali jupar iyawsiri. Kunjamaskpasay qullqinis, janis qullqiniskpan, Tatituwa thaqhaski. Jaqixa uñacht'ayasispa, amuyt'asispa, kunas utjkiwk, ukax mä ch'iwiwa, ukaxa sallqjatawa. Nayan jakawix jan Diosampixa, janiw kunäktsa. Nayan Tatitur katt'ayasiña, Tatituru. jupar iyawsaña, jupamp sarnaqaña, jupamp irpayasiña. Uka takt'äwinakanxa, Tatituxa irnaqaña qallti. Wali sumanak lurasa. Jakäwinxa, walja jaqinakaxa qhispiyasiñ katuqaspa. Tatitun obrap uñjañapataki. Ukat juk'ampinakaw utji, jumanakar yatiyaña. Kunjams Tatitux naruxa, 10 hectáreanaka, Veracruz uksanawa naruxa katt'ayañ munit. Mä hermanaw situxa, awkipaxa, maymaraxa, ukat sataynaw markapar. Wali munat wawapänwa. Jupar uñjatäna awkipaxa. Nayan wali utjirinakanïtwa, walja uraqinakani. Iglesiamax wali sumarakisa, mä centro comercial lurayasma. Ukataw nayar jawsanit, ukat Veracruz sarta, uraqix wali sumawa. Taypi taypinkapiniw Veracruz markanxa. Veracruzaxa wali, wali aeropuertoni, como turísticawa uka markax. Playani, jawiranakani, lagunaka, monten, agua termalan, wali jiwa lugarakiwa. Ukat sartu. Ukat naruxa walipuni uka uraq gustitu. Wali qullqinakanïnwa. Nayax Dios pagara sawas. Chuymaxanxa. Ukax wali sumawa. Wali suma lugarawa. Latinoamericano centro comercial lurañaspa. Mä 10000 auditorio lurañatak. Ukat urta. Ukat kutt'awayxtxa, awkipaxa. Ukat kunat sani pastorax jutki. Usutatix sasa. Ukat ist'ata, qhispiyasiñ katuqatayna. Janir jiwkipanxa. Ukat wawapamp parlatayna wali kusisita. Kunjamas. Uka uraqixa, iglesiama lurasim uka uraqixaru. Ukat testamento wali t'at uraqinaka juparux tukatayna. Awkipaxa, ukatxa wawapar sataynaw, janiw aljatat, uraqinakxa, centro convencional, ukatakiw maxsat, janiw nax kurs lurkti. Walt'ata wawapatakix herencia jaytawata. Uka, ukham Tatitun voluntadaparwa. Uka chiqa, walja herencianak katuqiwan saxa. Jupanakaxa, wali munat wawapänwa, wali bendecitaraki. Jichhax kunas kamach. Ukatxa Tatitun waxt'äwipa jupxankäna. 10 hectárea Veracruz taypiru, aka nanakaru churañataki, Diosan arunakap qhanañchañapataki. Ukat naya sistwa, kunjamat Biblian siskiy ukaxa. Uka pobre pxtasa, ukatxa wali qamirita, wal taqiru. Chiqpachansa, janiw nax kunaksa ni kuns yatkarakti. Ni kunaksa ni kunakaraksa. Solamente Tatiturukiw alkatta. Tatitukiwa katt'ayasiñaxaxa. Tatituru jakäwix churaña. Jumanakaxa jakäwinakam Tatitur katt'ayapxam. Ukat sarnaqapxam Diosampi. Janiwa mä qawqhanitaki, taqinitaki jumanakataki. Maysata, maysata Tatituxa churistani. Mä wali suma jach'a bendición. Amén. Jichha ukhamath iyawsapstaxa, Kunayman utjkchinxa apanukupxam. Tatitur katt'ayasiña jakawisa. Diosamp katt'ayasiña. Tatitu obra lurani. Sapa maynina, sapa mayni jakawimataki. Ukhamasti urapxañäni. Dios Awkixa, Dios pagarapxsmawa. Nanakax jan amuyt'asiraqinakäptwa, pantjasiriptwa. Walpinirakiw nanakax kusisipta arunaka mist'asaxa, jumax yatichapxistawa. Chiqpacha kunjams jakawinakasaxa, jan jumampixa, janiw kunäpktsa. Juma jan jumampixa, kuns lurapkarakiristi. Ukaxa utji mä kuna jan walïkaspas ukhamakiptwa. Jakawisanakanxa mayaki utji. Jaqixa, jumar katt'ayasi sarnaqaña ukakiw. Juma amparamankaña, ukat katuqaña, jumamp irpayasiña, jumamp yatichayasiña. Ukhama jumaxa nanakaru churapxista Awkixa, Dios pagaram aka Bolivia markana iglesiaru. Ak qullan ajayumasa yanapt'apan. Uñatatapxañapataki. Supayan sallqanakapat janipin ukx apaqam Tatitu. Jumax chiqpacha uñatatayam. Kunjamsa nanakarux jawsapxista. Ch'amamaxa, wali sumak nanakarux apnaqapxitaspa, iyawsiraqinakaruxa. Tatitu, juman amparamanxa kaptwa, voluntadmax luraspan nanakan vidaxana, luräwinakaxansa, juman thakimarux kutkatanipta, jupanakax ist'asinxa, jumanxa wali suma nayraqatat sarantañataki, jumar arktañataki. Juman munañamasti phuqhaspan. Juman reinomasti taqi chiqar ch'iqitatpan. Nanakax mayiptwa Dios Awkiru, uraptwa Jesucristona sutipxaru. Amén. Dios pagara. Muchas gracias. Y ahora también tenemos anuncios y comunicados. Pueden permanecer. Y esta noche es última noche de Gran Seminario Bíblico. Primeramente, vamos a anunciar normalmente de la iglesia. Tenemos ofrenda decidida, acordado de la iglesia, para la compra del inmueble. Esto también muy pronto Dios nos va a permitir. Por eso hay un sobre que es específico, sobre verde limón, en el cual pueden depositar la ofrenda para la compra del terreno o inmueble para la iglesia en La Paz. Y esta noche, último día de Gran Seminario Bíblico en la iglesia Generación de Fuego. Y empezará a las 7 en punto, ¿ya? 7 en punto va a comenzar. También tenemos post seminario bíblico, vamos a tener en la iglesia Buenas Nuevas en zona Pura Pura, en nuestra iglesia. Post seminario bíblico con el tema La bendición que viene después del perdón del pecado. De lunes a miércoles, tres noches vamos a tener post seminario bíblico. Luego, gira de seminarios bíblicos nacional. En el mes de mayo.